Evet, Kozan Göller Yaylası Yirce mevkiinde Kayın Ormanı'ndayız. Yani Kozan'da Kayın Ormanı olduğunu ilk defa görüyorum ben de. Harika bir yer. Daha keşfedilmemiş ne güzel yerler vardır kim bilir. Evet, şöyle bir iki hafta sonra yapraklar iyice kızarmaya başlar. Fotoğrafçılar için harika bir görüntü ortaya çıkar diye düşünüyorum. Gerçekten mükemmel. Yani Kozan gibi bir yerde böyle bir yerin olması harika. Evet, Gen Koruma Ormanı diyor. Evet. Maalesef magandalar her yerde olduğu gibi burada da eserlerini bırakmışlar. Yani böyle bir ilkellik, böyle bir rezillik olamaz ya.